Hingke tabuk kiseng sarik nikisa lamau ko lama kedal tini bo mani bela hingke bahai ni guri tei nanya phalimani ke tabuk khai nogo se phirogoi tongkhaseng puilao phaidrobo blog khajali mu ani manai songkhorok nei borok ke sida Instagram bahai ke tam khe video khainai bahai ke post photo rorina abo mang chingtang naija hingke so sing tabuk nogo thangi tongo tamjen mayo khoi ma hing tongkha nogo thangi kisa mui jadi muya khongkain ke mai se ha wasin duan thangai momo kisa kanai hingke guys norok nai tong ani video no ako mobile dam kalai ni mobile ba rang rok keri jaba paiman jaya camera hamia jai ko besik nai thoko nu khama saide man mo iPhone hingke mara view nai thok nu woron chimi mokol bai hingke o camera hamia blam ba gai kahangke thongmale guys sorry ge tabu sonogo thangai tong do juta ko tabu nogo thangai tong do nai tong di ani blog no bye bye mo kaisa momo tak salai seseng batano try khaigena hey guys good morning jotono kita bokseng phongni maiti sawinai kisa berainai sin para nongno phrongnai sin para rok bahai hingke nai tongdi bye so okay guys ang ani gate ni to parangkha iko oboke bithaka yoboke sini nok komote ongkhri pheketa bo lamao kisa berainai nongno phrongnai sini yang ni lama rok no hingke nai tongdi ani camera me dukhanango kaham ke phungmai ani hingke obokhan manai mam koton bisajek okra bang mai baksa beraina ni phaijak hingke koyang yoro hingke sasarigo ko tamsinani abo volleyball da hingkamo jal kaisa sungjak khlainai bui par khlaimai yabo aro thonglayo ang nayo jora jorao somoi mangkhaka iko bokhai dukan lama iya mokha dukan yang ti imotoi moti khe hingke yang ti khe cholam ti phaika hingke chini boktomura bazar obo hingke oron theke yang habi phaike no yang kene sinpara ar khe sinnok gana sa dukan bai phaika hingke oro singkai keno saimanai thangan an nok boro honai singkai hingke dukan thaliya dabu rangti haijakliya sarigo phaisinai dukan daba yang para bising phunuk sinai yang no guys tongno tabang kaisa phunukan tu iko borai kri dabo obo marken thogo borai seng omono borai no o jagani dadu nogo kri phano khogoi salai seng aro bo saimi seng khogoi samani tongphur ke to sungsiawo ga kri phurke seng khogoi salai aro sik thomo omon chaipeno omke kotor jadu mo thogo buti kinang mo omon chaipeno mote he chikon jan mote gutui mu khaka ashuke thogo dolok norok ani yang rok borai mon ma jar rok beraina phaikenge khogoi penchari rok no ikon hari kosom mung tongbai kha omo muna sekhang kosom tongbo iko kosom tongbai